Մայրս միշտ կժպտեր, ես ալ կժպտիմ, քանի որ գիտեմ ուր է ինքը։ Եվ մխիթարված եմ, քանի որ գիտեմ, որ մոտ ադենեմ պիտի միանանք։ Je suis consolé car je sais où elle est et je sais qu'un jour on va la retrouver. Մայրս Մայդաքույր ծնած էր Բեյրութ 1930 օգոստոս 3-ին։ Ma mère Maïda était née au Liban le 3 août 1930. Սետրակ եւ Մարիցա Բեզիրգանյաններուն Փարեբաշտ եւ Ռոնոբահ տան մեջ։ Dans une famille chrétienne qui aimait Dieu. Ան երրորդ զավակներ եւ հաջախեց Էշրեֆիեի ավետարանական նախագահարանը Elle était la troisième enfant de sa famille et elle a étudié dans l'école évangélique arménienne d'Écheffier. եւ անգես վերջի Բեյրութի աղջկանց անգլիական երկրորդական վարժարանը։ Et ensuite, elle est allée dans le collège secondaire anglophone de Beyrouth. Մայրս 17 տարեկանին ամուսնացավ նվիրված հավատացյալ ժամացույցի վաճառական Քեղաթեմ ու Կորձոնյա Ալբերտ Շնորոկյանին հետ։ Ma mère s'est mariée à l'âge de 17 ans avec un homme chrétien qui est horloger et qui était dévoué au service de Dieu. Աստված այս բունը օրհնեց 4 զավակներով։ Dieu a béni leur foyer en leur donnant 4 enfants. Սամուել, Հրութ, Հովել եւ Դանիել։ Samuel, Ruth, Hovel et Daniel. Մեր դան մեջ Աստծո խոսքը կգարտացվեր եւ աղոտ կար ամեն օր։ Tous les jours, dans notre famille, on lisait la parole de Dieu, la Bible. Մայրս On priait. եւ մայրս դարձավ Արագած 31-րդ գլխուն մեջ նկարագրված Արաքինի գինը։ Et ma mère est devenue la description de la femme vertueuse, courageuse de Proverbes chapitre 31. Բազմադաղանդ էր, Elle avait des dons multiples. գնվակեր, գերքեր, Elle jouait de la musique, elle chantait. դարձավ թերցագուհի, Elle est devenue couturière. հարսնիկ հակուստս եւ բոլոր օժիտս ինք կարեց։ C'est elle qui a cousu les vêtements de mon mariage et toute ma dot. Հյուրասեր էր եւ լավ խոհարար։ Elle était hospitalière et un bon cordon bleu. Երբ բզդիկ դղաս մեգուգես տարի իր դունը մնաց, Lorsque notre plus jeune enfant, pendant une année et demie, restait chez elle, անգես վերջ ըսավ մամա թուն լավ խոհարար ես, maman, m'a-t-il dit, tu es une bonne cuisinière, բայց մեզ մամային չես ասնիր։ mais tu n'arrives pas à la cheville de grand-mère. Ան նաեւ տնաշեներ, խոհեմ եւ իմաստուն։ Elle était pleine de sagesse, de discernement et d'humilité. Եվ ինչպես հորակրոջս տղան Հարութ Ներսեսյան 3 մեզի գրեց, Et comme hier, notre cousin Harout Nessessian d'Arménie nous a écrit, Մայդաքույրիգս քերիս զորավիկներ։ ma tante était le soutien de mon oncle. Միշտ պատրաստ էր ամուսինին փերած անագնգալ հյուրերը ժիվիդով հյուրասիրելու։ Elle était toujours disposée à accueillir avec sourire les nombreux invités que nous recevions. Եվ զիս քաչալերեցին իմ հոգևոր կյանքիս առաջին դարիներուն, Et elle m'a beaucoup encouragé dans les premières années de ma vie chrétienne. երբ հաջախ իրենց տան մեջ զիս կհանգստացնեին։ Et c'est toujours dans cette maison que je trouvais le repos. Երբ 1975-ին Լիբանանի քաղաքացիական պատերազմը սկսավ, Lorsqu'en 1975, la guerre a éclaté au Liban, փորձությունները սկսան les épreuves ont commencé. նախ նյութական մեծ կորուստ, Tout d'abord, de grandes pertes matérielles, ապա մորս հարազատները ծնողքը քաղտեցին Ամերիկա, puis les parents de ma maman ont émigré aux États-Unis. անգեց վերջ երկու մեծ եղբայրները Սամիելը Հովելը եկան Փարիզ։ Après, c'était mes deux frères, Samuel et Hovel, qui sont venus à Paris. Միայն ամենակփոքր եղբայրս մնաց իրենց մոտ, Il nous restait près d'eux que notre plus jeune frère. քանի ես արդեն ամուսնացած էի։ J'étais déjà moi marié. Ու եկավ ամենամեծ հարվածը, Et est arrivé le plus grand des drames. երբ փոքր եղբայրս Դանիել Lorsque notre petit frère Daniel, 18 տարեկանի հասակին à l'âge de 18 ans, անմեղ զոհ դարձավ պատերազմին։ est devenu une victime innocente de cette terrible guerre du Liban. Հայրս ու մայրս այս մեծ փորձության մեջ շարունակեցին վստահել Աստծո։ Mon père et ma mère, malgré cette terrible épreuve, ont continué à faire confiance à Dieu. Եվ Աստված մխիթարեց ցանոք։ Et Dieu les a consolés. Խաղաղություն շնորհեց։ Il leur a donné la paix. Իրենց ցավը սրդերում մեջ էր, Bien sûr, la souffrance était au-dedans de leur cœur.
Բայց Աստված տվավ անոնց նաև ներելու հոգին իրենց զավգին սպանողին։ Mais Dieu leur a accordé même la force de pardonner aux meurtriers de leur fils. Քանի որ անոնք իրենց թադը հանցնեցին Գենթանի Աստծուն։ Car ils ont confié leur juste cause entre les mains du juste Dieu. Եղբորս մահանալեն ետք ծնողքս շարունակեցին ապրիլ հագարակ եղբայրներուս թախանցանքին անաբահով Բեյրութի իրենց հարգապաշնին մեջ։ Après la mort de notre frère, malgré les insistances de mes deux frères, nos parents ont continué à vivre au Liban, à Beyrouth. Քանի հորս կոչումներ նյութական կորձին առընթեր մխիթարել սկավորները եւ այցելել նեղության մեջ եղողներուն։ Car au-delà de sa profession de horloger, mon père avait un vrai appel pour entourer, consoler et soutenir ceux qui vivaient avec des cœurs brisés. Եղբորս մահեն 6 տարիներ ետք 1986-ին 6 années après la mort de notre frère en 1986, հայրս հանգարց մահացավ իր անգողնի մեջ mon père est décédé dans son lit. ու իր երկնային փնագարանը Et փոխադրվեցավ il est allé rejoindre son père céleste dans le ciel, մինակ ցկելով մայրս laissant ma mère toute seule. այս բոլոր փորձություններուն մեջ են անցնելով Après être passé au travers de toutes ces tempêtes, թեպետ մայրս մարմինով դգարացած էր même si notre maman était très affaiblie physiquement եւ չիղերով հոգնած et ses nerfs étaient ébranlés, բայց դերոջ վստահիլ եւ անոր խոստումներուն հենիլ սորված էր mais elle a appris à placer sa confiance et son refuge en Dieu. եղբայրս հովելը շուտով եկավ եւ մեկ ամսվա մեջ բոլոր կորձերը տասավորելով մեր մայրը փոխադրեց իր փնագարանը Փարիզ Notre frère Rouvel est venu et en un mois, il a accueilli notre maman et il l'a installée en France. Հովելը եւ Պատրիսյան իրենց տան մեջ բահեցին մայրս պատասպարան դվին 3 տարիներ Pendant 3 années, Rouvel et Patricia l'ont accueilli et l'ont entouré de leur affection. այնադեն սևագը բզդիկ բանուկ մներ Sévag était un tout petit bébé. այս 3 տարիներ անոնց դոնը հանգստանալեն յետ մամաս վերակդավ իր գորովը 3 années après, où elle a refait de nouvelles forces, elle a retrouvé son équilibre. եւ ուզեց փոխադրվել ու ապրիլ եկեղեցին գից Elle a voulu habiter et vivre tout près de l'église. եւ դերը հոսալ լսեց իր աղոթքը Et Dieu l'a encore entendu sa prière. եւ զարմանալիորեն հարգապաժի մահայթատեց ճիշտ կովի շենքի մեջ Et il a préparé un appartement dans l'immeuble qui est juste l'église, juste à côté. ասիկից անտին դուք գիտեք պատմությունը Vous connaissez tous la suite. 30 տարիներ ծառայեց Աստծո եւ անոր զավակներուն Pendant 30 ans, elle a servi Dieu et le peuple et les enfants de Dieu. դունը եւ սիրտը բաց էր բոլորին Son cœur et sa maison étaient ouverts à tous, հայուն եւ օդարին aux Arméniens et aux non-Arméniens, ձերին եւ երդասարտին aux personnes âgées et aux jeunes. ուսուցանեց Սուրբ Գիրքի եւ հայերեն տասեր դվավ Elle a commencé à enseigner la langue arménienne. խոսեցավ եւ քրեց Elle a commencé à écrire et à parler. հերացայնով պատկամներ դվավ երկար դարիներ Pendant de longues années, elle a donné par un numéro de téléphone, télébible, des messages bibliques. Աստծո խոսքին ճշմարտություն եւ ավետարանը փոխանցեց դիգիններու թե իր դան մեջ եւ թե Մարիկույր Մարտիրոսյանի դան մեջ Elle a su partager le message de l'Évangile à la fois dans sa maison, en organisant des réunions de dames, ou chez notre sœur Marie, qui accueillait chaque semaine des réunions bibliques. օրհնություն եղավ շատերու կյանքով եւ խոսքով Par sa vie et par ses paroles, elle a été une bénédiction pour beaucoup. վերջին մի քանի տարիներուն դգարացած էր Ces dernières années, elle s'était affaiblie. եղբայրս Սեմը եղավ իր ձերության կավազանը Mon frère Sam a été son bâton de vieillesse sur lequel elle s'est appuyée. Սեմը եւ Սիլվին ամեն ցևով հոգ տարին իր բոլոր պետքերուն Sam et Sylvie ont pourvu à tous ses besoins. ես ալ Աստծո փառք ուդամ որ Moi aussi, je rends grâce à Dieu. որ իր նախախնամությամբ վերջին դասները բալանս ապրեցա Et avec la providence de Dieu, ces dernières années, j'ai pu vivre avec mon mari à Valence. եւ շատ ավելի հաջող արիտ ունեցա զինք այցելելու եւ Et j'ai eu վայելելու beaucoup plus d'occasions de venir la visiter. մորս Պերնի մեջ միշտ վկայություն կար Dans la bouche de ma mère, il y avait toujours des paroles de témoignage. Աստծո հրաշքները Elle racontait les miracles de Dieu.
17 տարեկանին Հիսուսը ընդունել են յետք շատ վայելած էր Աստված։ Après avoir ouvert sa vie à Jésus-Christ à l'âge de 17 ans, elle a expérimenté la présence et la puissance de Dieu au quotidien. Եվ միշտ պատմելիք բան ուներ։ Elle avait toujours quelque chose à raconter. Միայն մեկը պիտի հիշեմ։ J'aimerais juste en raconter une. Մեծ հոր եղբայրս 43 տարեկանին Լիբանանի մեջ սրդի գատվածով հանգարձամահ եղավ։ Mon grand-oncle, à l'âge de 43 ans, est mort d'une crise cardiaque au Liban. Այս ցնցեց բոլոր Քերթաստանը, Ça a perturbé, secoué toute la famille. բայց մորս շատ ավելի, Mais ma mère encore plus, քանի որ ինքը 3 որբուկներուն շրջամոհոք տարավ իր տան մեջ։ car pendant tout un temps, elle a veillé sur les 3 orphelins. Այս ցնցումը իր ճիղերը քայքայեց։ Et cette épreuve a complètement perturbé son système nerveux. Թեր բժիշկ Թարման ճամփորդություն օգուտ չրին։ Les médecins, les médicaments, les voyages, rien n'y a fait. Քիշերմը, երբ տանը մեջ առանցին էր, մենք քնացած էինք, հայրս հոգապարծական ժողովի մներ։ Nous, une nuit, alors qu'on dormait, notre père était à une réunion du conseil paroissial. Սուրբ Գիրքը գփանա եւ գարտա Սամոս 50:15 համարը։ Elle ouvre sa Bible au passage du psaume 50, verset 15. Նեղության օրը ինձի կանչե, ես քեզ պիտի ազատեմ ու թուն զիս պիտի Au փառավորես։ jour de la détresse, dit Dieu, invoque-moi, je te délivrerai et tu me glorifieras. Այս պատվերը ու խոստումը գարտալով հավատքով ձունգի եկավ, դերոջը գտիմեց եւ իր փարերով երբ ոտքի ելագսե գադարելաբես բժշկված։ Et en s'appuyant sur cette parole de Dieu, cette promesse de Dieu, qu'elle a saisie par la foi pour elle, elle s'est mise à genoux, elle a prié, et au moment où elle s'est levée, elle était guérie. Մորս կյանքին ուղեցույցը ամեն բարակայի մեջ Աստծո թիմել La boussole de ma maman, de notre maman, c'est qu'en toutes circonstances, nous devons faire appel à Dieu. լման իրեն հնազանդիլ Lui obéir d'une façon totale, եւ ամենադեն ամեն բանի համար Աստծո փառքտալ։ et en toutes choses, et à tout moment, rendre grâce à Dieu. Իր միակ ցավը ու չերմանդ աղոթքը Sa seule tristesse et ses prières répétées, իր հարազատներուն եւ բոլոր սիրելիներուն հոգիներուն փրկությունն է։ c'était le salut de chaque membre de sa famille, qu'elle aime tant. Խիո։ Ովդեր շնորհակալ ենք, որ այս արիթը ունենք, քու կորձերդ պատմելու մորս կյանքի մեջ։ Seigneur, nous te bénissons pour cette occasion de pouvoir raconter tes merveilles au travers du témoignage de notre maman. Շնորհակալ ենք իր կյանքին համար, Merci pour sa vie. շնորհակալ ենք, որ դու իր աղոթները լսեցիր։ Merci parce que tu as entendu et exaucé ses prières. Եվ հիմա մենք կշարունակենք աղոթել Et nous, aujourd'hui, nous continuons cette même prière քու դաջարիտ մեջ, dans ta maison, որովհետեւ հոս գտնողներեն ովևէ մեկը չգործվի։ afin que personne de ceux qui sont ici ne se perde pour l'éternité. Քանի որ Տեր Հիսուս թուն եկար, որովհետեւ մենք քեզի հավատալով կյանք ունենանք։ Car Jésus, tu es venu dans le monde afin que nous puissions croire en toi et avoir la vie éternelle. Կյանք, ավելի կյանք եւ հավիտենական կյանք։ La vie en abondance et une vie éternelle. Անորոշ շնորհակալ ենք այսօր C'est pour ça que nous te remercions aujourd'hui. եւ կփարավորենք քու մեծ անունդ։ Et nous louons